Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya Sabat kelima dalam kuarter 4 2021. Begulai enggau aku, Ratna, deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Marvalina. Udah nya, kitai deka ninga berita mission iya ka dibacha oleh Pastor Sabat Dusit lalu kitai deka begulai enggau Pastor Andrew Ganya dalam pelajar Sekolah Sabat. Duduk sama kaki Yesus, ninga nyawa Iya munyi. Nya meh endur Iya ke manah, duduk din ninting hari. Duduk semak kaki Yesus, mendingka semua rita. Sayau Iya pemadu besai, mata atiku kaya. Duduk semak kaki Yesus, bulih berkat ke manah. Din ku nikau semua dosa, ati kakang ngau tusah. Duduk semak kaki Yesus, sembahyang lalu nyabak. Meri berkat enggau kuasa, selama idup di dunya. Tuang meh pengasih Nuan ngagai aku diatu. Pengasih Nuan tau ngantang lalu nyuci atiku. Bika aku ati Yesus, tuchi baka Iya empu. Awak pengidupku manah, diau enggau Iya selalu. Selamat pagi selamat hari Sabat baka ke pagi tu aku deka macha berita mission kitai iya ke betajuk berita Injil ti nyamai. Nyadi berita tu datai ari menua Jipun din. Nyadi bisi siku orang ke benama Hasegawa Haru deka muka restoran ba menua Jipun ngambika orang mayuh ulih bepengerai agi baka aku empu ti gerai agi ba resort pengerai Adventist ba negeri Alabama, USA. Aku enggau laki aku nepan bilun ari Jipun lalu ngagai Alabama laban deka berubatka penyakit riman. Aku orang Seventh-day Adventist, lalu aku bisi ninga bala lutur Adventist ke gawa ba resort nya ulih nulung. Laki iya ukai orang Kristian. Nyadi lebuh kami berengkah exercise enggau bepakaika sayur aja, dia tubuh kami pen berubah. Pemerat tubuh aku pen balat amat nurun. Laki aku mega ngetu nginsap. Iya berengkah belajarka Bup Kudus lalu dibaptisa ba endur nya. Lepas seminggu iya udah dibaptisa, dia iya lalu mati. Lebuh maya tu umur iya baru 56 taun. Lebuh aku pulai baru ngagai menua Jepun, lalu ngira semua duit ke udah disimpan, dia aku nemu penyampau duit nya lebih ari chukup dikena aku idup. Aku tu tadi merambu deka ngena duit nya ngabarka Injil ba menua Jipun, ke alai semina 1% aja orang Kristian ke diau ba menua nya. Nyadi lebuh aku besembiang, ku iya tadi madah, ari siti dia iya tadi tebacha ke ayat ari bup Isaiah 55 ayat 13 ke madah munyi tu, ku iya, Kayu saipris deka tumbuh ba endur alai madang emperingat ti tumbuh diatu. Kayu myrtle deka tumbuh nganti madang duri. Tu deka nyadika tanda ti tan belama iya. kena ngingatka utai ti udah dikereja Aku ti Tuhan. Lalu, lebuh maya tu, Aku merambu deka muka siti restoran ke alai Aku deka nulung orang bepengerai sereta lantang agi baka ke diasai Aku ba Alabama suba. Engka ketegal tu Aku ulih ngambi ati sida sereta mai sida ngagai Jesus. Restoran nya deka digagaka Aku enggau nama Mytel laban nitihka utai ke dipadah dalam bup Isaiah. Lebuh Aku bejalai sehari nya mega, dia aku tetemuka siti tanah ti deka dijual orang, ku iya tu tadi madah. Endur nya endang chukup manah laban nya enda jauh ari gereja Seventh-day Adventist. Iya ti bendar, aku tu ku iya nadai tentu nemu pasal dagang restoran. Ari nya aku lalu belajar chara nyumai pemakai vegetarian ari sekula Adventist. Pia mega lalu nambahka nya enggau chara nyedia pemakai ari aku empu. Restoran tu, ku iya ukai semuti meri aku peluang nyediaka pemakai ti bepengerai. Siku orang ke selalu makai ba restoran tu bisi penyakit riman tusu. Ari nya iya deka nemu mayuh agi pasal pengidup ti bepengerai. Tuju restoran tu endang nyadika keraban ti dikena mai orang datai ngagai Kristus. Ellen G. White bisi madah, Ku iya, restoran kitai patut ba negeri laban enti enda pia bala pengereja kitai tentu enda ulih nyengkau sereta ngajar orang mayuh pasal prinsip pengidup ti betul. Ellen G. White Select Message, Volume dua lambar 142. Bala menyadi. Tu meh ti nyadi kebuah aku numbuhka restoran tu, ku iya madah. Lalu tu meh restoran Allah Taala. Allah Taala ti nulung aku bejalaika restoran tu, lalu orang ti bempu nya ti bendar nya meh Yesus Kristus. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Tuhan merekatka kitai. Shalom. Okay, selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua kitai. Tu meh Hari Sabat te endur kitai tau sama begulai nyembah lalu muji Tuhan ke Hari Sabat tu. Lalu pagi tu ku ka mai pelajar sekula Sabat kitai iya ke nombor lima dalam kuarter tu. Nyadi tajuk iya ke diambi kitai tauka dipejurai kitai ke undang udah disedia ke sida ke nyendiaka pelajar sekula Sabat tu kampar di menua kita. Sebedau nya aram kitai sama sembahyang dulu. Tuhan Apai kami ke diau dalam menua surga, kami meri sai terima kasih laban nuan dah nyaga ngintu kami. Biarlah Roh Kudus nuan Tuhan bisi enggau kami ke pagi tu. Kami nyerah semua dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Nyadi pelajar sekula sabat kitai ke pagi tu iya nya tau uhh tau kitai meda iya, iya nya kampar endi menua kita. Enti kitai ngenang siti atauka leka jaku kampar tu, nama leka jaku kampar? Engka sekeda kitai enda deh oh nyin orang bukai tauka orang datai ari menua bukai. Itung ke orang nya nyadi orang kampar lalu kitai mega enti kitai ngagai menua orang lalu kitai mega tau nyadi orang kampar. Bisi siku orang ke endang landik pasal undang-undang lalu datai nanya Tuhan Yesus sekali. Nyadi kenu ku iya, Nama pesan iya ke pemadu iya beguna amat? Tuhan Yesus nyaut iya, iya, Rinduka Allah Taala nuan. Rinduka Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan. Tu Tuhan Yesus madah ngagai orang ke nanya iya ari semua undang-undang iya ke bisi dipeda iya tauka bisi dibacha iya dalam Bup Kudus lebuh maya nya, iya nanya Tuhan Yesus, nama undang-undang ke pengabih iya beguna. Nyadi nya kebuah Tuhan Yesus meri fokus ngagai iya nya rindu ke Allah Taala. Bepugu ba pengerindu kitai ba Allah Taala. Udah nya ku iya, iya nyebut undang-undang kedua. Iya kedua nya mega rinduka pangan nuan baka nuan ke rinduka diri empu nuan. Nyadi tu meh siti pengerindu iya ke diberi tauka udah dipadahka Tuhan Yesus. Dua iti undang-undang tu pesan iya ke diberi Tuhan Allah ngagai. Orang ke nanya iya. Nyadi ku iya, dua pesan tu endang beguna amat lalu tu pesan iya ke pemadu iya manah. Mayuh orang madah semina muti duit ti pesan aja rinduka Petara lalu rinduka pangan nuan. Nya aja dah chukup kenu ko. Enda, nya kena Tuhan Yesus nyimpul semua undang-undang iya ke diberi iya. Nyadi ulang adat mega bisi madahka kitai iya nya pasal pengerindu. Ulang adat iya nya ulang adat 10 ayat 19 bisi madah ngagai kitai. Ku iya, iya bisi madahka kitai pasal pengerindu. Iya nerangka pasal pengerindu ti patut dikembuanka kitai ngagai orang ti bukai kelebih agi ngagai orang tasah sereta orang kampar. Tuhan Yesus tauka ngulang leka jaku ti sama enggau punggu ti sama iya nya rinduka orang bukai, rinduka orang kampar. Nyadi pia mega rindu ke orang ke balu tauka orang ke jada mega patut di ibuh ke kitai. Ti nya kitai rindu ke sida iya ke enda dikibuh ke orang bukai. Ulang Adat 10 ayat 18 bisi madah ngagai kitai iya nya rindu ke orang bukai. Nyadi dalam pelajar sekula Sabat tu kitai bisi meda lalu bejuraika topik iya ke memit. Udah tu iya nya iya ke terubah iya nombor ari uhh nangkan ke nya iya nya sunat meh ati kita. Udah nya ditangkan ke kebuah nama kebuah kitai patut rindu ke uhh orang kampar lalu udah nya rindu ke kampar laban kitai empu udah nyadi orang kampar. Nyadi baka nya mega topik ke ka dipejurai kitai lagi iya nya baka ni kitai tau rinduka orang kampar. Ngakim enggau lurus lalu pengarap ti tuchi ba mua Allah Taala. Lalu tu meh siti sekeda ayat tauka topik iya ke mit nangkan ke tu lagi iya nya pasal baka ni kitai ngayanka pengerindu kitai ngagai orang kampar. Lalu kitai meda siti topik eh ke udah dipejuraika mit iya nya tadi iya nya sunat meh ati kita. Dalam Ulang Adat bagi 10 ayat 16 bisi madahka kitai nya alai ngasi meh kita ke Tuhan lalu badu agi nyadi ayat tu tadi madah ngagai kitai iya nya kitai patut ngasika Tuhan Allah Taala lalu badu meh kitai kih badu meh kitai tadi bekelikuh lalu betanyaka undang Tuhan nya tadi. Nyadi sunat nya ti lebuh maya Tuhan Yesus tauka Allah Taala enggau orang Israel suba lebuh maya sida iya nerima pesan sepuluh iya nya Moses iya ke nerima niki ngagai Bukit Sinai udah nya nerima batu dua igi batu loh tadi ne nya ditulis pasal pesan sepuluh ukum Allah Taala lalu lebuh maya Tuhan Allah Taala enggau Moses agi begaga agi nulis ke undang-undang pesan sepuluh tu nyelai enda bukai Tuhan Yesus pengudah iya meri undang-undang nya ngagai Moses kenu ko Tuhan Allah Taala ngagai Moses pulai nuan ke baruh kin. Orang nyau rami. Lalu lebuh maya Tuhan tauka lebuh maya Moses nurun ke baruh ari Bukit Sinai, udah nya iya tepedaka sida iya ngaga siti patung emas, patung kerbau emas. Lalu nya ke disembah sida, lalu sida iya begau dia ba ba kaki Bukit Sinai laban sida udah ngaga patung lembu tauka kerebau emas iya ke digaga sida iya. Lalu tu meh Allah Taala ku sida, sida iya rami lalu sida iya amat kih Tuhan Allah Taala sembah iya lalu rinduka Allah Taala siku aja. Tang orang Israel tu tadi mechah tauka sida iya betalat baru laban sida udah nyembah ke nyembah patung iya ke digaga sida iya. Lalu enda mukai-mukai Moses mechahka lampung adat nikauka batung lampung adat nya laban nembiak Tuhan ngelanggar atur sempekat. Nya ndai Tuhan, Moses enda mukai-mukai lalu iya nikauka lampung adat nya iya ke ngundan sepuluh pesan lalu ngujungka lampung adat nya tadi pechah. Lalu lampung adat nya pechah. Lalu lebuh. Udah nya pechah pengudah sida iya ngelaban Tuhan Allah Taala nyembah patung alai Moses indahka Tuhan mega ringat ngagai orang Israel lebuh maya nya kelia. Nya alai udah nya Tuhan nyuruh Moses ngambi baru lampung adat metuka batu nikuh batu dua igi lalu dibai iya niki ngagai Bukit Sinai baru lalu dia Tuhan Allah Taala nulis ke baru pesan iya ke sama ukai pesan ke baru pesan iya ke di dalam pesan iya ke teruba iya nya batu loh dua iti lalu mega ditulis iya baru uhh sama enggau pesan iya ke udah dipechahka tang sida mega agi taluk ke enda taluk nyembah Allah Taala. Nyadi kitai beguna, sida iya beguna ke ati ti ngasi sereta enda kih. Ulang Adat 10 ayat 16 ti madah, lalu sida iya patut rinduka orang bukai mega ngayanka pengerindu Tuhan. Rinduka orang kampar, ti meri atur ti lurus ngagai orang ti patu balu, ti rinduka orang kampar lalu meri sida pemakai enggau gari. Ulang Adat 10 ayat 18 bisi madah ngagai kitai. Oh tu siti leka jaku iya ke meransang kitai. Iya nya kitai ibuh orang ke batu balu, patu balu lalu rinduka orang kampar lalu pia mega meri sida iya pemakai enggau meri gari ngagai sida iya. Ulang Adat 10 bagi 17 ngagai 18 bisi madah kebuah kitai patut iya rinduka orang ke kampar. Patut rindu kitai. Laban Tuhan nya iya nya Allah Taala. Petara atas semua petara, Tuhan atas segala Tuhan, lalu nya kebuah iya kitai ngaku laban kitai nemu Tuhan Allah Taala. Tuhan iya tadi besai meh kuasa lalu iya mega ngelui peragam kitai mensia, penemu kitai mensia. Lalu dia meh kitai iya enda makai suap. Okay, Tuhan Allah Taala tadi enda lebuh maya kitai nulung, lebuh maya kitai ibuh, nibuh kitai tadi minta bantu orang. Eh? Nyadi iya mela anak padu balu sereta bala anak bala indu balu. Kitai ibuh laban kitai disuruh Tuhan jaku tangkan nya tadi iya nya dalam pesan iya mega iya kitai tau ibuh ke orang ke tu balu. Lalu kitai mega ditangkan Tuhan Yesus, Tuhan Allah Taala iya nya rindu ke orang kampar lalu beri meh utai ke ti begunaka sida iya. Tuhan bekuasa, Iya enda begunaka sebarang utai lalu ulih ngereja sebarang utai ti kedeka Iya. Iya rinduka orang kampar lalu kitai patut nulung sida Iya. Iya mega meransang kitai rinduka orang kampar lalu nulung sida Iya. Lalu patutlah kitai enti nulung lalu mantu sida orang kampar ngambika sida tau ngelala Tuhan. Kitai ngayanka pengerindu. Laban kitai empu udah nyadi orang kabar pia ku sida Moses suba dalam Ulang Adat 10 ayat 19, Nya alai kita mega enda tau enda rinduka orang kampar, laban kita empu udah nyadi orang kampar di menua Ejip suba. Ulang Adat 10 ayat 19 bisi madah ngagai kitai iya nya nangkan orang Israel suba iya nya kita patut mega rinduka orang kampar. Laban kita udah ngasaika baka ni orang kampar. Nyadi orang Israel kala mega nyadi ulun ba menua Israel suba menua Ejip. Lalu sida udah ngasaika. Nyadi nya kebuah Allah Taala lalu meri leka jaku tauka undang-undang nyuruh sida iya ibuh. Laban sida ngasaika pemerinsa suba ngalai patut sida iya ibuh ke orang kampar. Tuhan ngingatka sida pasal pengalaman ti nyadi ba nyadi orang kampar lebuh maya sida iya pansut meri atur ti lurus ngagai orang ti kampar ti diau enggau sida iya. Nyadi Tuhan Allah Taala madah ngagai orang Israel sekali agi lebuh maya sida iya udah datai ba menua menua ke udah dijanjika Tuhan Allah Taala dia sida madah ingat rinduka orang kampar ibuhka sida. Kitai mega nyadi orang kampar sereta ulun. Kitai nyadi ulun dosa lalu nyadi orang kampar ba dunya tu. Lalu kitai udah ngelala Tuhan, patut meh kitai mandangka pengerindu sereta penampak Allah Taala ngagai orang bukai ba dunya tu. Kitai mesti mela orang bukai mega. Kitai mega mesti mentas uhh ngagai orang bukai. Matthew tujuh ayat 12 bisi madah iya nya kitai patut iya ibuhka ngagai orang bukai. Uhh reti nya kitai nulung. Nyadi bisi siti tulis iya nya Thought from the Mount of Blessing okay muka surat 134. Dalam kitai ke begulai enggau orang bukai, engkahka diri nuan empu ba pemedis sida lalu penyinu enu sida, pemerinsa sida sereta mega ba pengaga sida iya. Lalu ngelala diri nuan empu baka baka ti ngelala sida iya. Lalu tukarka penuduk tempat nuan ba sida iya lalu nuan ulih ngasaika baka ni sida asai ati sida iya. Lalu tu kena kitai ngabas pemanah ati kitai begulai enggau sida iya. Ngakim orang ke lurus. Ngakim orang enggau lurus. Lebuh maya Moses ngiring orang Israel, iya madahka ngakim orang enggau lurus. Lebuh maya sida suba aku ngajar sida munyi tu, Pendingka semua layak ti nyadi ba entara bala kita. Putarka semua layak enggau lurus. Nemuka nya layak nya entara bala kita empu tauka enggau orang kampar ti diau ba enggau kita, eh ke enggau kita. Nyadi patut iya kitai enti nadai bepilih mata lalu patut nya kitai enti sama rata. Eh. Nyadi Tuhan dekaka kitai bela adil enggau semua orang enda ngira nama pen pangkat kitai. Tauka enda ngira kitai tu orang kapal tauka enda. Lalu mesti kitai tauka miskin tauka orang ti kaya. Nyadi Tuhan madah ngagai kitai ngambika kitai enti tau begulai tau rinduka orang nya lalu enggau adil. Lalu atur tu, atur tu ari pendiau Tuhan empu. Tuhan nya ngatur ke semua pengawa orang ti lurus lalu enda makai suap lalu iya ngajar kitai diberi nengah bala sida nabi nya ngajar kitai meri lalau ngagai kitai ngambika kitai mega tau ngasai. Jeremiah 22 ayat 3 madah anang nekan orang ti merinsa. Nyadi dalam Ezekiel 22 ayat 29 kitai nadai kuasa mega dalam ba pelajar tu ngakim orang enggau lurus. Kitai nadai kuasa mega nukar undang-undang menua tauka siti-siti menua tauka nukar jalai orang ke bejalaika undang-undang. Tang siti utai ke patut dikereja kitai iya ke udah ngelala Tuhan, kitai iya ulih mentas sereta manah enggau orang. Lebuh maya kitai betunga, lebuh maya kitai nya tadi ngatur nama penusah orang bukai lalu ngambika kitai tau ngatur sida iya enggau lurus. Pengarap ti tuchi ba mua Allah Taala. Anang ngelakar orang gaji ke seranta, ke suntuk. Nemuka sida nya orang Israel tauka orang kampar ti diau dalam nengeri kita. Ulang Adat 24 ayat 14 bisi madahka kitai. Ku iya anang ngelakar orang ke makai gaji. Orang ke gaji ke seranta. Kitai disuruh Tuhan Allah Taala anang ngelakar sida iya. Anang ngemulaka sida iya. Ti kitai enti ngaji sida iya gaji enggau utai ke chukup. Lalu sapa-sapa ke enggau kitai. Nyadi kitai mayar gaji enggau betul ngagai orang ti gawa enggau kitai. Enti kitai enti bisi ngaji orang, kitai patut iya ngaji orang enggau betul. Lalu enti kitai mulaika baju, enti kitai enti bisi nginjau baju, kitai mulaika baju nya. Enti kitai bisi nginjau duit berutang ba orang tauka nginjau duit, kitai patut iya mulaika duit nya baru. Eh kitai ngemulaika nganjung duit nya baru. Duit ai ke udah deh ende diinjau kitai. Tu jalai kena kitai mandangka basa sereta pengibuh kitai ngagai orang kampar. Lalu enti kitai enti nginjau duit uhh kitai berutang ba orang kitai enti patut iya malas iya. Anang anang kitai anang ngelakar orang. Nya alai Tuhan Yesus, Tuhan Allah Taala nyuruh tauka lebuh maya Moses. Enggau orang Israel kelia ku iya anang ngelakal sida iya. Nyadi James mega nulis pekara ke sebaka pasal basa sereta pengibuh kitai ngagai orang ke sama pengarap enggau kitai. Lalu muai pengelebih nya nyadika orang ti kaya bebeda ke bendar nya ngerugika kitai orang miskin. Nyadi Tuhan dalam buku James bisi madah kitai. Nyadi, James madahka orang ti ibuh, ti enda ibuhka orang bukai sereta bepilih kasih, ku iya anang bepilih kasih. Lalu ku iya undang-undang Allah Taala pengarap ti bendar nya meh kitai patut ibuh sereta ngintu orang bukai. James bagi satu ayat 27 reti nya Tuhan mai kitai ibuhka orang bukai. Nyadi. Kena kitai nyimpul semua pelajar kitai ke hari Sabat tu, iya nya Jesus nadai bebedaka kitai nitihka bansa tauka pangkat kitai. Orang orang-orang Parisi enggau pengajar adat semina deka nguna pemeri ari serega nya ungkup bansa sida iya empu aja, lalu enggai magi ngagai orang bukai. Jesus datai ke dunya tu muai muai selapat. Iya nya mandangka pengerindu enggau pengasih Iya ti nadai tatah nadai sekat lalu enda salah-salah baka penampak ti bisi ba baka penampak nya tadi bisi ba semua endur lalu baka nya ujan ti manjah semua tanah lalu ngasuh dunya tu segar ami baru. Nyadi nya alai nya kitai kebuah kitai enda fokus ngagai uhh orang kampar kitai ibuh laban Tuhan Yesus udah meri gambaran ngagai kitai iya nya kitai nadai tatak pengerindu kitai ngagai orang bukai. Kitai kitai meri pengerindu nya tadi ngagai Tuhan Allah Taala iya nya ngagai pangan kitai pia mega ngagai orang kampar. Tuhan Yesus nadai meri undang-undang ti baru ngagai kitai. Undang-undang nya tadi endang udah dulu suba lebuh maya orang Israel diau begulai lalu rindu enggau pangan diri lalu diatu Tuhan Yesus nyimpul ne nya pengerindu iya ke patut dikembuan kitai. Iya nya kitai mandang ke pengerindu Tuhan Yesus ngagai orang bukai. Ngambika orang bukai nya tadi ulih ngelala. Lalu ulih mega nemu jalai penampak. Ngambika Tuhan ulih merekat semua kitai ke pagi tu lebuh maya kitai tadi ngintu, lebuh maya kitai ngingatka hari Sabat kitai enggau Tuhan. Aram kitai sembahyang dulu enda nutup Apai kami ke diau dalam surga terima kasih laban nuan bisi enggau kami. Terima kasih ke pelajar sekula Sabat tu kami nyerah semua dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amen. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ningaka khotbah iya ka dikenataika Pastor Willie Rojo, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Saudara Kenny. Selamat Sabat, aram kitai besampi. Tuhan Allah Apai kami di menua syurga, kami saritu berasai tegagah ati begaga ulih mulia muji ka nama nuan Tuhan. Baka ke pemeri enggau sepuluhan kami tu arap ke nuan merekat ke iya ngambika ngerembai ke agi nyengkau jiwa-jiwa ke di luar din ngambika ulih diselamatka. Pia mega Tuhan awakka kami bulih pengelantang bulih rezeki mega dalam berekat nuan Apai. Kami ari menta mayuh menta lebih laban nuan lebih nemu agi ke nyau ari suba diatu sereta belama iya. O Apai, kami ngelengkaka semua tu dalam nama Yesus Kristus, jadi Juruselamat semua kami. Amen. Selamat Sabat ngagai semua bala kitai. Puji Tuhan laban Tuan udah ngibun ngemataka kitai sepanjai enam hari tudang lebus nyentukka Sabat tu kita ulih belajar ke jako Tuhan ari khotbah ke ka di. Kongsi ku ngagai semua bala kitai ke Sabat tu. Sebedau kitai belajarka Jaku Allah Taala melalui khotbah, aku mai semua bala kitai dini-dini endur alai kitai diau maya tu besampi awakka Tuhan terus bisi jaga kitai, ngemataka kitai sepanjai kitai belajar ke Jaku Iya. Aram kitai besampi. Petara Apai kami di surga, terima kasih laban Nuan udah merekat pengidup kami. Nyentuk ke diatu. Diatu Tuhan kami deka ninga Nuan bejako enggau kami ari Bup Kudus. Awakka Tuhan terus merekat tiap-tiap iko kami, meri kami pemintar penemu ari surga, awakka kami mengerti nama utai ke ka dipelajar kami lagi Tuhan. Mayuh utai dipinta kami Tuhan, laban Nuan nemu lalu kami serah semua tu di dalam nama Yesus ti udah diselamat sereta pebus semua kami. Amin. Tajuk khotbah ka ku bai agai semua bala kitai ke pagi tu ai nya Beterima Kasih. Aku deka betanya agai semua bala kitai, udah kitai beterima kasih sehari tu? Lebuh maya kitai tinduk tadi malam lalu kitai dani pagi tu lalu kitai ngasaika berekat Tuhan ari seput udah diberi Tuhan agai kitai, udah ke kitai beterima kasih ngagai Iya? Patut jadi pengingat dalam pengidup kitai mensia iya nya, mayuh mensia ataupun orang-orang ba dunia tu. Lebuh maya iya sebedau sida iya tinduk, sida iya nyu nyamai tubuh sida iya. Tang lebuh maya sida iya tinduk, dani pagi hari, sida alu nadai seput agi. Nya ngingatka kitai mensia ba dunia tu, kitai patut beterima kasih dalam pengidup kitai ngagai Allah Taala. Laban Allah Taala udah ngemata, ngelindungka kitai ari semua utai ke enda manah ke ba tisi sepiak kanan ba depan belakang kitai. Dia kitai meda, kitai patut beterima kasih ngagai Allah Taala. Nya kebuah khotbah kitai baka ke pegi tu ai nya beterima kasih. Kitai mensia kadang-kadang enda kala puas ati dalam pengidup kitai. Ngambika chunto, bisi siti cherita ke nyadi ba menua Indonesia. Cherita tu pasal siku ketuai polis. Ketuai polis tu tadi enda mukai-mukai deka ngelingi menua Jakarta ngena motosikal. Tang enda mukai-mukai, lebuh iya ba jalai alun, iya ditan polis bukai. Sida alu betanya munyi tu, Nuan ari ni? ko iya. Siapa nama nuan? Polis nya tan iya, iya betanya bunyi nya. Nyadi, ketuai polis tu tadi nyaut enggau lembut liut aja laban ba runding iya engka polis ketan iya enda kelala siapa ke mendar iya nya. Sepenudah nya, Ketuai polis tu tadi dibai berunding laban iya deka kena saman. Lalu sida alu berandau. Ketuai polis nya lalu berandau enggau polis ketan iya nya. Lalu polis ketan iya nya betelai ba pending ketuai polis nya iya madah, Enti nuan enggai ngena saman, nuan bayar aku 50,000. Ti kitai tukar duit kitai Malaysia lebih kurang 15 ringgit duit kitai Malaysia. Diatu. Terus ketuai polis nya madah, Pagila nuan betemu enggau aku ba opis, ku iya. Opis kitai ba Jakarta Pusat, ku iya. Kitai deka binchang penyalah nuan lalu aku deka muai nuan ari pengawa nuan ke jadi polis tu. Lalu enggau ati ti lantang, ketuai polis nya lalu start mutosikal iya, iya lalu bejalai. Mayuh kitai mensia enda kala puas ati dalam pengidup kitai. Nama utai ke dimisika kitai mensia, kitai enda puas ati. Lalu kitai ka ngiga lebih ari nama utai ke misi kitai diatu. Lalu kitai meda, Ulah sereta perangai ti mandangka orang ti enda kala beterima kasih dalam pengidup iya. Bisi tujuh iti chunto ke tulis aku ditu iya nya perangai orang ti mandangka orang ke enda kala beterima kasih dalam pengidup iya. Siti, pengidup sida iya nya enda lantang. Kedua iya nya mayuh mutap-mutap ba pengidup iya. Ketiga iya nya manding pengidup diri enggau orang bukai. Keempat, mayuh ngabiska awak ba utai ke enda beguna. Kelima iya nya selalu ngasaika mayuh pengurang. Keenam, rindu amat nyalahka orang bukai. Lalu ketujuh iya nya. selalu madah diri empu orang ti paling seranta. Dia kitai meda tujuh iti poin orang ti enda kala beterima kasih. Ko tulis aku ditu. Lalu kitai deka meda ke nomor tiga nya. Iya nya selalu mandangka diri empu ngagai orang bukai. Ngambika chunto, enti bisi orang bukai bebelika kereta baru, iya pen enggai mega alah lalu beli mega kereta baru baka ke orang nya tadi. Dia kitai meda, manding diri agai orang bukai. Menyadi dalam Yesus Kristus, ti kitai manding diri kitai enggau orang bukai, Enggau chara ti positif kena ngemajuka pengidup kitai nya nadai salah. Tang anang kitai belumba. Anang kitai salah faham enggau pengidup kitai mensia ba dunya tu iya nya nama utai uhh utai diulih orang nya lalu kitai kitai ka lebih ari iya taja pen kitai udah bisi. Nya salah dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Nya penyalah dalam pengidup kitai mensia. Kitai suah ngingatka nama pengulih orang bukai, tang kitai enda kala ingat iya nya kitai udah bempu nama utai ke udah diberi Allah Taala ngagai semua bala kitai. Ditu kitai meda, kitai patut ingat lalu nama utai ke dah diberi Petara dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Sama baka orang kaya ba dalam bup Lukas 12 ayat 12 datai 21. Iya deka nyimpan semua reta tengkira iya. Taja pen reta tengkira iya nya makin betambah, makin mayuh, mayuh orang ke perlu disaup iya, tang iya kisuk agi nyimpan kesemua reta iya. Ke pengujung cherita tu iya nya, iya dikangau bala mensia orang kaya ti bodoh. Nyadi di dalam Yesus, cherita orang kaya tu ngingatka kitai mensia ba dunya tu. Lebuh maya kitai bisi utai ke diulih kitai, lalu kitai tau besaup enggau orang bukai. Tuhan Merekat pengidup kitai, kitai meri terima kasih agi Tuhan. Diatu meh kitai bekerja deka meri mantu orang bukai ti perlu dibantu kitai mensia ba dunya tu. Nya tanda siti tanda kitai beterima kasih agai Allah Taala ari retah tengkira ke beri Iya ngagai semua bala kitai. Jadi, ti kitai meda dalam buku Lukas 12 ayat 12 sereta ayat 21 tu, ngengatka kitai mensia, laban orang kaya ke dalam cherita tu iya nya, kelalu kiruh nyimpan ke reta tengkira iya, ngambi ke majak kaya sereta enda kala beterima kasih enggau nama utai ke dikemisi iya. Lebuh gedung enggau Besimpan ke bala reta tengkira enda umbas, agi pen iya tetap deka nyimpan nya. Nya kena ngingatka kitai mensia, siti chunto orang kaya ke dalam Bup Kudus nyimpan reta tengkira taja pen reta nya chukup mayuh tang agi iya deka nyimpan awakka melebih mayuh agi ari sebedau iya. Kitai enda tau enda selalu berterima kasih. Nama kebuah? Nama pun utai ke udah nyadi ba pengidup kitai diatu, tetap meh kitai beterima kasih laban tiap-tiap mensia bisi jalai pengidup ti chukup manah ke diberi Petara ngagai semua bala kitai mensia ba dunya tu. Lalu chunto kedua kitai ulih meda dalam Bup Kudus iya nya, baka siko indu ke nadai laki meri nama pemisi iya ngagai Tuhan, laban iya amai-amai beterima kasih ngagai Allah Taala. Nama utai ke diberi iya? Iya nya, kitai meda indu janda nya beterima kasih ngagai Allah Taala enggau pemeri dikemisi ke iya nya. Iya nya duit. Duit ti enda mayuh duit nya, mimit duit iya. Jadi pengingat ke semua bala kitai, Indu nya nya aja reta iya. Diberi iya ngagai Allah Taala, iya nya pemeri, persembahan ko jako Melayu. Lalu kita tau meda cherita nya dalam buku Markus 12 ayat 41 datai 44. Nya meh chunto ulah serta perangai orang ke mamai. Beterima kasih agi Allah Taala. Lalu dia kitai meda siti chunto harus ataupun mesti dibai kitai dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu laban ari siko indu janda nya tadi meri pemeri ke dikemisika iya beri agi Allah Taala ba rumah sembahyang. Dia kitai meda. Enti kitai semampai beterima kasih, nya alai kitai deka bulih mayuh berekat ari Tuhan ngagai semua bala kitai mensia ba dunya tu. Aku deka betanya ngagai semua bala kitai. Semua kitai mensia ka ngulih berekat ari Allah Taala, laban Allah Taala iya nya bepun ari semua utai ba dunya tu. Dia kitai meda Allah Taala ti chukup manah deka meri berekat ngagai semua bala kitai mensia ti arapka Iya. Penguntung kitai mensia ti kitai selalu beterima kasih ari utai dikemisika kitai mensia ba dunya tu. Iya nya, kitai deka bulih penguat ari kaul enggau diri menyadi. Kadang-kadang utai tu selalu jadi dalam pengidup kitai sebagai diri menyadi. Laban nyu kiruh enggau reta apai indai kitai ditinggalka sida iya. Diri menyadi aru belaya meh nya. Enda kala beterima kasih agai Allah Taala. Lalu kitai deka muai kepapas ari pengidup kitai mensia ba dunya tu. Lalu kitai deka mantu muai runding-runding ti negatif ari pengidup kitai. Lalu kitai deka bulih mayuh pemanah ti kitai ngidupka beterima kasih dalam pengidup kitai mensia ba dunya tu. Lebuh maya kitai beterima kasih, kitai deka jadi mensia ti tebilang, temegah dalam pengidup kitai. Nya alai, anang sekali-sekali suah sebana enggau nama utai ke udah nyadi dalam pengidup kitai. Tang, tetap meh beterima kasih dalam pengidup kitai. Beterima kasih selalu, lalu Tuhan deka berkat pengidup kitai mensia. Nyentuk ke pengujung pengidup kitai nyentuk ke penatai Jesus kedua kali. Awakka Tuhan merekat semua bala kitai di dini-dini endur alai kitai diau ke Sabat tu. Bisi Yesus enggau aku laban kediri takut. Enti sema Tuhan selalu tentu Iya nyaga aku. Aku enda nemu takut enti Yesus. Aram kitai besampi. Petara Apai kami di surga, kami meri besai terima kasih ngagai Nuan laban Nuan udah ngemataka kami, Nuan udah merekat pengidup kami. Nyentukka Sabat tu kami ulih ninga Nuan bejaku enggau kami ari Bup Kudus. Awakka Tuhan merekatka semua jaku ke udah dipelajar kami baka ke pagi tu Tuhan. Awakka nama utai ke dipelajar kami nya tau jadi pemanah kena ngidupka pengarap kami lebih semak enggau Nuan. Tuhan, kami perlu kuasa Nuan ari surga merekat kami ungkup Sabat tu. O kami terus ngasaika kaul kami enggau Nuan ari ulah pengidup kami, lalu kami deka nyerahka pengidup kami sepenuh iya ba jari Tuhan. Terima kasih Tuhan laban pemanah Nuan, lalu kami serah sampi tu di dalam nama Yesus ti udah jadi Juruselamat sereta enggau Penebus semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembiang online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Tuhan merekat kitai semua.